Sigur ku mi ta kere den dje. E kambio, e mehorashon di e leinan ta supremamente klave. E ta un lei ku ta inkrementá demokrasia. En general e pueblo en general no ta faya. En general e pueblo ku ta habri su porta risibí tur kandidato, nan ta sinti e kandidato i nan sa bon bon ken kandidato kua e ta i kua nan ta bai vota i pakiko. So e ora bo ta bai haya un gran mayoria, un persona di 900 voto, si, ta bai haya un stul den parlamento promé ku esun di 150, 250 voto etcetera. E kambio mester bin. Nos ta puntra nos mes kiko a pasa den 3 aña, dikon nos no a bin kuné ainda. Si tin algu ta peg'é, si tin algu ta difísil, mi no sa kiko ta pasando, pero definitivamente mi ta kere den dje. Mi ta apoy'é 100%. E ta un selebrashon di demokrasia. I ami ta wak e manera mester bin, nos mester traha riba dje lo mas lihe posibel. Ta tin un partido polítiko ku nos a wak públikamente i nan a score enorme kuné. Nan a score enorme kuné den e sentido ku no solamente di un akuerdo, paso eigenlijk bo mester tin prinsipio moral tras di tur loke bo ta hasi, si. Kua ta e prinsipio moral? Si, ami ta ta number 11, si, pero number 24 òf 29 a haya hopi mas voto. Abo mester tin e prinsipio moral pa bisa, osea, tin hopi mas rubiano ku apoyá bo. Bai dilanti. Si? Eigenlijk mi no ta kere ku mester tin un akuerdo pa por respetá esei, pero bo ta wak e realidat ku si. Ha? Bo mester tin un akuerdo pa esei wòrdu respetá. Si no, no ta wòrdu respetá, si no ta bai kai den loke ta lei. Nan ta bisa no, mi ta back off. Nos ta djis lag'é pa lei di Aruba. Anto lei di Aruba ta kai den, ora e parti di sekuensia di number ta bin. Promé ku tur kos bo ta siña kiko ta un partido polítiko i organisashon tras di un partido polítiko. Ta un organisashon grandi. E ta un organisashon unda tin hendenan ku bo no ta wak, si, pero ku ta duna alma i kuerpo pa partido, si. Nan ta bisa tene, ami no kier ta dilanti kamara tur dia, pero nan ta tras yudando MEP tur dia, por ehèmpel. So bo ta komprondé kon MEP ta un organisashon polítiko, bo ta komprondé ku despues di esei tin un elekshon i si bo kai den un posishon di ministerio, tambe tras di kada minister ta un organisashon polítiko su tras, un grupo di hende ku ta trahando inkansablemente, publikando kos, hasiendo PR, wak kon nos ta kumpli ku horario, wak kon nos ta bai yega einan, wak kon nos ta bai hasi, buska informashon, komuniká ku hende, etcetera. Bo ta wak kon e no ta simplemente yega sinta den un stul, sino ta full un organisashon ku ta bin su tras pa bo hasi un maneho responsabel.